Ato amin'ny bazary gitika indrindra zay le olo baka ambanivolo mahatsapa mijaly zahay amin'ny fampijaliany piasan'ny commune zay mpivarotra ambanivolo ato. Ke zay antony famorovonany anty agnazava amin'ny monsieur le maire hoe ino raha mamparaelo zay ato. Nefa kanjo izy zao moa tsy netriky zay eto, nefa araka koragna anazy nomaly amaresetera tsika mikoragna agny bazary. Nefa na veto izy tsy nikoragna aminay izy ty fa tsy hainay aetany nombany. Malahelo zay amizay satria fa agnatin'ny fotoagna lava fampijaliany piasan'ny commune zay baka ambanivolo mandeha mivarotra ty Ambanja. Ke noho zegny mahatsapa zay fa tsisy place, i place eritreretindreo amiagna zay io tsy tany zay anefa le isanay fa maro loatra. Misy kalesy maro be baka aminay agny, misy maro hentika desy baka ambanivolo agny amin'ny bisikilety amin'ino tsisy tany andeha ataonay zo ny eritreritry zay baka ambanivolo fa eto place mba malalaka tokony ho tany zahay anefa tsy nitsonavin'ny commune zegny ny fangatagna ataonay amindreo moramora. Ke izy io ty nampiakapeo vahoakanay tsy magneky ny fagnadotsoany commune zay mivarotra eto satria eto mba tsapanay fa tokony mba ho tany zay baka ambanivolo zahay. Ary efa hela nandaminandreo zahay io fa agnatin'ny taogna raiky sy sasany tsy mety voalaminindreo jusqu'à niany. Azonay antoko tsara fa fampijaliana doko raha tianao atao aminay fa tsy fiaragna eky. Anefa zahay olo nifidy izy tsara be, anefa izy ora ataony zahay. Kobogniny isan'andro zahay angalagna vola zay bako roasigny mivarotra eto isan'andro. Malahelo zay amin'ny raha jiaby zegny, izay antony nivorovorenay anty. Aneo ny alahelonay amin'ny vahoakany Ambanja ary amin'ny vahoakany Madagasikara jiaby ty. Malahelo zay amin'ny raha ataony ben'ny tanàna zahay satria izy ny tsy mbe mandamigny mahatonga isa vorovoro maro be io. Ampodiko ndraiky fa agnatin'ny taogna raiky sy sasany ho zao izy nagnano nandamigny zay teto. Tsisy vokany fandaminana nataondreo io jusqu'à ny anty. Ke nanangapeo zay fa tsy digninay eky ny raha ataondreo zahay mpivarotro baka ambanivolo eto. Tsy nambiandreo toerana spécial zay tidinay andeha aharondreo amin'olo maro be agny nefa agny tsy tany zahay. Zay mitondra kalesy baka mitondra bisikilety tsy hainay aetany varotanay. Ke mahatsapa marary zay izay agnatin'ny mampifamorovoro zay io e. Igny nandaminandreo ary ny fagnaraka pahatsorona zay teo fa ireo andamigny zahay tsy mety voalamindreo jusqu'à niany. Ke dikan'izegny zahay fa tsy za place hafa eky fa na ino raha andeha ataondreo na ino raha andeha ataondreo zahay tsy mety varotra eto manomboka niany. Mba mangataka zahay amin'ny fiazahoanay ivarotra eto. Za ty tsy avy ambanivolo fa za mivarotra lamba ke. Fa ny raha misy baba koa fa havety zahay voarediredy. Dia teloaly za tsy nangala sarisy fa amin'ny telefôny. Tsaiky alainy telefônina handivakivaky. Telefôny Maurice noaly nalainy mbola tsara nampodiny jusqu'à niany. Ino moa lalagna baba andeha mandrebireby zahay eto, magnorona hentina anay eto, magnino zahay eto sisany. Nagnino tsy zareo mavety mitsanga eto mandeha mivolagna zegny aminay. Fa zahay manangalahelo fa zahay tsisy tany andeha tadiavany vola. Dia raha antsika mahita crise mondiale dia amin'izy ke. Olo jiaby tsy maintsy hitady vola amelon-tegna. Ampidiriny zareo agnatiny zahay avy aka mivarotra alokan'olo, toroavan-jareo agnatiny aka mivoaka an-tany. Eza tany amin'ny lomanay tegna. Zahay tsy hitady vola zanakanay mosary ty hina. Zahay koa tsy miasa ino raha hoaninay. Zahay tsy olo mangataka mitady vola amin'angovinay. Mangataka zahay mitaraigny zahay satria mafy aminay le raha mahazo zahay fa tsy zakanay. Velon-tegna anao fa tsarotro, tady vola fa mafy, raha hela zahoana vola mamparary. Zaza madiniky 5 taona, 12 taona mitatao feliky mivoha amiray aligny avy agny iny ela dimakay mandeha ambanivolo, avy ambanivolo mandeha eto mivarotra. Ino desitare avy agny? Feliky ny 2,500 sy 1,000. Mbola tsy lafo feliky efa voataona zaza mivarotra. Akory ataon'olo ambelon-tegna agnatin'izay. Vola 2,000 tadiavina tsofokaly agnatany andafosana azy tsisy. Sarotro zegny mitaraigny zahay hoe, tegna mitaraigny zahay mba zahoanay place eto varotanay fa mijaly vahoakany Ambanja. Ny mahakasika zay ny fivolagnana hoe ben'ny tanàna navitety tsy mijery vahoaka lenga zegny vangy satria efa napetraka rangoela ary haindreo bazary ato fa misy dina ny fampifahaizana ro ato ary fanambara ro lalagna mikasika bazary lalagna nagnamboarana ty fa tsy toeram-pivarotana agnivao malalaka. Izy koa nareo malaka nareo journaliste miaraha amin'ny technicien mandeha amin'izao fa maro place tsisy olo mivarotra. Isan'ny andro zegny ambarareo olo aby reo fa agnaty ao ny bazary varotana fa tsy amin'ny lalana. Ka zo misy olo mandrangitra reo aminazy. Agnisan'izegny Likipôly.
ke ny statut bazary ve anareo zay mitovy journaliste fe ny statut bazary sa ny commune tompony bazary karaha atao raha ohatra tia andamigny raha marigny atsika ny lalagna mifeny bazary no ampiarigny fa tsy hoe rangitanao le olo aza magnefa tike aza magnano zao hoe perturbation de l'ordre public pure et simple zay fa aminay amin'ny commune ny tany bazary nafindra eto rô io ao agnatiny ao agnivo ao jiaby izy koa rô jiaby magnaraka lalagna mivarotra ao tsisy olo tsy mahazo client zay satria misircule agny olo jiaby misy égalité de chance amizay fa eto misy olo mandrangitry mba tsy lazako karazanan'olo rangitagna rô anareo tsy miala pitraa efa anareo mivatro zay ve fandaminagna tanàna fampikorotogna tanàna ka commune tsy hagnekaiky manomboky zao raisinay ny andraikitra zegny ny antony navianay eto niany ndraiky 7 heures zay navy teto mba hamerenagna raha ty amin'ny ordre anazy lalagna eto tsy fivarotagna fa agnaty ao ny fivarotan'olo jiaby sura fa tandry vahoaka ndraiky mivatro agnatiny olo jiaby tandro maro place malalako asa ampivolaniko aminao présidente bazary ato ya malala présidente avianao magnaproformage io magnatany tandro satsy tandro misy place banga tsisy ya tandro jiaby io ao tandry olo jiaby vatro amin'ny lalagna zegny atiny tandry ara mety zahagna sur terrain zegny le place marigny sa tsy marigny fa tsy atantsika raha ololony fa karaha hita maso dia nisy koragnana koa teo mikasiky sarety zay rô boka ambanivolo saretindreo mety mipetraka misisisiny aty isaka ya sarety mety misy place fa zegny le fagnomoanagna arety taloha sarety avy ambanivolo mitsangana amin'ny rafitry am'rety sy miposy manitrika entagna agnaty magnamarigny raha volagny ary misy toeragna ambanivolo koa afa nomanigny ho an'ny ambanivolo mbola malalaka ziska zao tsisy latabra satria afa niny ambanivolo bentanàna zegny afitranao andray mesure avy anareo koa driky vatro eto fo iny zay mesure raisinareo ya izy koa mbola misy minie mipody eto raisinay fagnokorontagnana ordre public zay satria izy araka volagna nambaranao teo bazary ao malalaka ary commune tsy nagnanognano fahatany namindra olo eto fa nagnano recensement mbala kitana tatsimy tary natao recensement vita recensement natao lotissement ary misy place réserve maro place ao fa zahay andray mesure aminay manomboky niany tsy azo varotagna ty fa lalagna ary ny arrangement hitanao zao nangala toeragna tokony pitandro ro posy aby tsy milaminy atsika mitsangana eto fitatsika avatra reo fernary azovy tsy tia raha manjary nagnino zegny le olo amporosiny andika lalagna zay ve fitiavagna tanàna ho an'ireo zay magnano zegny aza amporosiny andika lalagna le olo fa ampianara tezage izy koa tsika mialatsiny voavolagna matetika tsika journaliste satria misy magnano zegny namanareo izy koa tsika tia tanàna ambanja ty marigny atsika no mampianatra olo magnara-dalàgna maro tany imboagna ny eran'ny Madagasikara misy olo mivatro fa misy lamigna rahagna mahakasiky fivarotagna zay fa tsy samby olo magnano zay sempantana eto bako vato ty ato tsy fidianagny karazan'olo satria fa misy tia hitondra azy tia mifoko baka tsy fidianagny karazan'olo fa zay olo magnara-dalàgna dia mangataka toeragna anao koa fa ino navy tafara mangataka amin'ny commune anao commune mizaha aia tany agnipitragnanao satria ireo olo jiaby mamorovory reo fahatany teto iny ireo tsisy mahay lotissement mahakasiky ty tsy haindreo aia misy place tokony ampidiragna olo vaovao tsy haindreo zay zavatra zay fa juste magnakorontagna tanàna fa raisinay ho mpagnano perturbation de l'ordre public zay olo minia mamorovory olo fahatany ty bazary ty fa misy tompony andraikitra napetraka ato bureau zay mitantagna ny bazary ary misy fifandraisagna agny amin'ny commune satria ny commune no mitantagna bazary miaraka amin'ireo rafitra zay napetraka ato fa tsy zay olo tegnano politique bazary ty tegna anaovagna politique mila tsaha rô mila tsaha ben'ny tanàna izy koa rô tsy faly mahaben'ny tanàna ho afy fidianagna mila tsaha rô asa fidiry vahoaka rô io hitatsika io fa tsy asa zay mampiasany ben'ny tanàna fagnatsaragna tanàna iniagna perturbe no ny antony hoe tsy fitiavagna noho politique mbola tsara voaka malagasy mbola tsara namagna jiaby amin'ty Facebook tompoko lasy tompoko vavy hitanay ny fitsikitsafam-bahoaka mikasiky bazariny kita zay aloha misy volagna tsy volagnay va mipodinay
zay tsy zaran'olo misuete olo maly kanefa eto zay mitolika aminareo vahoaka efa nambaranay nareo efa nambaranay nareo ny raha andeha avoanareo zay tsy mivolagna tsy mahay zay tsy mivolagna tsy tia fa kanefa kosa zao ny ambaranareo efa nambarako anareo fidiana olo tokotro iaro anareo fidiana olo tokotro ankasitrika anareo anareo nazony haina kilo araiky anareo koa mosary azo miambesa propaganda magnaraka koa ifa nambaranareo io nambaranareo bako nareo mbo subira zofo nambaranay zay nandeha mila itonga tany io kunay zay tsy andeha ndretridretriky anareo zay tsy andeha ngadekideky anareo zay tsy andeha raha mpanahiragna anareo fa andeha iaro anareo zay tompoko lahy sy tompoko vavy ary hitanareo eto matetiky fampiavanagna fony koragniny amin'ny Facebook teto fampiavanagna fampinamanamagna anareo zo ty raha ohatra donc ataotsika togno telo togno aroy fa maro antretrezanareo zegny mbo avy amin'ny raha nambaranay anareo mahaiza mifidy safidinareo kazakegny nibanjainareo zahay niaro nibanjainareo zahay niady izo misy atao hoe oabolagna gasy sambolo mijinja nafafy anareo na voaribreby nataonareo zahay magnano diavité nataonareo zahay magnano saretre nataonareo zahay matiny jaly nataonareo zahay zao malahelo nataonareo zahay jaloux question raiky poseko amin'ny vaokany ambanja zay nagnambaranareo boka noho ny fitiavagna anareo azovy ny matiny jaly zo azovy ny malahelo zo azovy ny nanegniny zo iny question raiky fa io izy nambarako raha ohatra ka anareo tsy mino volagna ny tia tsy mino volagna n'olo vognony olo ankasitraka karaha io fa ataonareo mino somatoky zao rango tamin'ny togno lasa omtretre zao omtretre zao omtretre zao izo ny vokany anareo zo tsy mikompris tsy mandiniky safidinareo ny ravegna safidinareo ny vangegna safidinareo ny ambanigna izy mavoanareo zo zay ndraiky malahelo satria ino antony raha andeha voanareo fa hainay raha andalo aminareo fa hitanay izy zo zay fa tsy volagny anjaranareo koa zo mivolagna na magnano zegny na tsy magnano zegny anareo ndraiky tsy tokizanay malahelo namanareo zahay marary namanareo zahay fa kanefa kosa mitongava saigny le retsy mitongava saigny izo aia ro olo ny motivenareo aby regny nivolakatsika amty aia ro zo ro tsy namanareo aia promesse bidon azo anareo izo zava zo volagnanareo vahoaka ny contrendreo zay boka raha Facebook fo anareo boka ny marary anareo ny malahelo anareo ny sahiragna amy zava misy zava izy ambadiky publication anareo contrendreo raha katrafaka izo za zo matoky va 95% ny population ny sambirana ambanja ny regrety amin'ny raha nataonareo fa kanefa ndraiky na tsy zegny na zegny zay ndraiky zay ny ilanareo iofo zay iofo izy volaniko chaque chose à son temps izy koa sitraka andakahary ambanja eo havotro un jour zo havotro fa jusqu'à jour zalahy tsy zagnahary tsy agnavotro ambanja fa nareo tompiny izo
Kobay commencé avy araiky kobay. Tsara nareo mipody saigny iky. Azovy andeha andamigny anareo. Mbo zay tsy tianareo io. Azovy andeha koragna aminareo agnambarinareo raha marigny. Mbo zay tsy tianareo io. Aia amizay ka olo tianareo tompoko lahy sy tompoko vavy. Anareo nivolagna tsy zahay. Hitany tany, hitampoko, hitam-pirenena. Anareo nivolagna mera tsy navy tao. Kanefa kosa derrière zay mahita 1er juin vola va mera atao anareo mavandy. Dikan'izegny olo ny fidiananareo capable mivolagna anareo mavandy. Dikan'izay zalahy mangala hondraha mangala hondraha. Na dia mivolagna eto tsy mandratsy tsy miady fa ivolagnana eto fagnamboaran-draha. Izy zegny tompoko lahy sy tompoko vavy mitonga vasaigny. Raha ohatra ka olobe tsy lavondroy zalahy anareo jo fa nibodinga na voatsikogno nibodinga fa tandremo ko lavo folo ka tsy hitoy misaotra misambrano.